Wih, teman-teman, hari ini kita mencari mainan berlumpur ya teman-teman. Wih, apaan itu teman? Wih, warna merah. Wih, kita ambil ya teman-teman. Wih, ini truk kontainer teman-teman. Wih, keren sekali truknya, warna merah. Wih, kita simpan ya teman-teman. Wih, sudah ada keranjangnya juga teman-teman. Wih, keren sekali teman. Kita masukkan ke keranjang ya teman. Wih, ayo kita cari mainan berlumpurnya. Wih, lihat apaan itu teman. Wih, sangat banyak teman-teman. Wih, sepertinya ini mainan berlumpur teman-teman. Wih, wah, lumpurnya tebal sekali teman-teman. Wih, keren. Sekarang mainan berlumpurnya kita kumpulkan ya teman-teman. Lalu kita cari air bersih. Let's go. Buat teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, biar teman-teman tidak ketinggalan video-video terbarunya. Oke, kita kumpulkan ya teman-teman. Wih, keren sekali. Ini sepertinya topeng teman-teman. Wih, kita kumpulkan saja. Wih, ini apaan ya teman-teman? Wih, sangat keren. Wih, masih banyak nih teman-teman. Wih, ini sepertinya ekskavator teman-teman. Wih, kita kumpulkan saja. Wih, yang ini apaan lagi nih? Wih, sangat keren mobilnya. Wah, ini yang terakhir ya teman-teman. Wih, nah sekarang mainannya sudah terkumpul semua teman-teman. Wih, tidak ada lagi yang tersisa. Ayo kita cari air bersih. Let's go. Nah, ini air bersihnya sudah dapat ya teman-teman. Wih, jernih sekali teman-teman. Wih, kita cucikan mainan berlumpurnya teman-teman. Wih, wah, wih, warna merah. Ini mobil balap F1 teman-teman. Wih, keren sekali mobilnya. Wih, yang selanjutnya apa ini? Wadidaw, ini mobil tentara teman-teman. Wih, keren. Mobil tentara Amerika nih teman-teman. Wih, yang ini sepertinya pesawat teman-teman. Wih, kita cuci dulu ya teman-teman sampai bersih. Wih, benar kan teman-teman? Ternyata ini pesawat teman-teman. Wih, warna putih, keren. Wih, apaan ini? Wih, keren sekali topengnya teman-teman. Ini topeng Spiderman teman-teman. Wih, keren. Wih, ini sepertinya pesawat lagi teman. Wih, benar kan teman-teman? Ini pesawat lagi. Wah, keren. Wih, wah, ini apaan ya teman-teman? Seperti sayap. Wih, warna kuning, keren sekali teman. Ini ternyata mobil derek teman-teman. Wih, keren. Wih, ini binatang air teman-teman. Wih, bener kan teman-teman? Ternyata ini kura-kura teman-teman. Wih, keren sekali kura-kuranya. Wih, sangat keren mainannya teman-teman. Wih, yang ini apa lagi teman-teman? Wih, ini truk bawa ekskavator teman-teman. Wih, sangat keren truknya teman-teman. Wih, keren. Wah, yang ini apa lagi teman-teman? Wadidaw, ini ternyata traktor teman-teman. Mobil untuk membajak sawah. Wih, keren. Wih, tinggal ini ya satu lagi teman-teman. Wih, mobil apaan ini? Wih, keren sekali mobilnya. Ternyata ini truk sampah teman-teman. Wih, keren. Wih,
mainannya sudah bersih ya teman-teman. Buat teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dadah, sampai jumpa di video selanjutnya.